Rahim qala al-muallif hafizahullah ta'ala wa mata'ana bi dhuli umrihi wa hayatihi wa ulumihi fid dharain amin. Al-haditsu tsamin utawi iki ku hadis kang kaping 100. 100 sing cepet to kan wingi kok ora aku rak mlaku. Dek wingi piye yo. Ya gara-gara jilbu. Nah, pokoke kowe bonek sing salah-salah kowe terus, Bu. Saya kemarin pernah cerita sama siapa ya? Sama Sorogen ya. Bahwasanya Allah ketika Mas Junas baca Simtud Duror khalaqal khalqal hikmah. Allah menciptakan semua makhluk itu ada hikmahnya, ada rahasianya. Sampai gawe Allah tuh menciptakan asu itu untuk apa? Binek misoi pena asu kowe kan goro. Begitu juga setan. Kenapa? Ketika sampean miso, loh kok miso? Ini salah setan, saya hilaf. Saya digoda oleh setan. Jadi setan itu memang disetting oleh Allah Subhanahu wa taala biar kita apa? Mendapatkan kambing hitam. Ada yang bisa disalah-salahkan gitu loh. Ono Bu, makanya sampean rada mirip-mirip kan makanya tak. Pokoknya sing salah-salah kowe ngono. Oh enggak. Jadi senajan kan misalnya kamu bertanya, "Kenapa Gus Allah gawe setan?" Iya, buat ada yang apa? Buat bisa ada yang bisa disalahkan intinya seperti itu. Paham? Nah, dok ini sing rada mirip kan. Gua iku kanca-kanca mutafaq alaih masalah. Mutafaq alaih para ora ulama iki, para apa iki? Para umat setuju bahwasanya ijma konsensus semuanya mengatakan jilbu. Santai Bu, sabar Bu. Sebenarnya saya mengatakan gini bukan penghinaan, tapi mendoakan semoga kamu mendapatkan yang terbaik di sana. Jadi ini kanca-kancamu Yo kan nduk kene kan dihina kan. Mosok nduk omahe kok leren apa kok ijek dihina meneh iku dak. Sami padha wae. Iya. Yo banyaknyaan terus enggak lah. Semuanya dari from zero to hero insyaallah. Begitu. Nah, kita from zero to minus ya kita. Hati-hati ya, ada kayaknya kalau nggak salah fotokopiannya ada yang kurang, ada Jun. Fotokopian hadis keberapa itu hadisnya hilang. Ono halaman sing kurang. Ono ta? 12 mbok piro? Hadis panjang. Oh bukan 12, bentar. Kurang kita ya. Ya. Halaman berapa, Jun? 28. Itu kurang ya. Hadis 24 harusnya. Gak ono hadis yang panjang, Pak. Nanti tolong dilengkapi ya. Saya lupa. Guys, sebulan kok ono sing kurang, jelas ono sing kurang, makanya malas ya. Malas gawane. Ya kita lanjutkan aja dulu. Nanti Mas Junas yang ngurus ya. Al-haditsus tsamin utawi iki ku hadis kang kaping 8. An-nahyu an ityanil kuhani iku nerangake larangan negani dukun. An-nahyu an ityanil kuhani. Ya iya makanya aku muni cocok ngene. Pokoke salah-salah iki jilbu saat ini. An-nahyu an ityanil kuhani ku nerangake larangan nekani dukun. Al-kuhan dukun. Larangan nekani dukun. Sowan ning dukun itu enggak boleh. Wal munajjimina lan wis ketara kan wis ketara. Kelakuane ketara. Wis. Dendam pribadi aja. Ketekel lutut wek simen. Wal munajimin ngono ya. Dedek lah karepe ngomong terserah ya. Anjen gandeng ya duga dari simen. Wal munajimina lan pira-pira ahli kula nuwun sewu sebelum saya tak maknani iku lho. Sing dolanan kartu kemudian itu apa istilahnya? Bukan kartunya, orangnya. Peramal, betul, peramal.
Wal munajimina lan para peramal. Era ono sing nganggo kluthuk lah nganggo apa? Bu nek kowe nganggo apa, Bu? Kartu Uno kowe nek ngeramal. Kartu Uno balik meneh. Al munajim. Agibul. Bojoku mbok aru-aru tak kelok. Ayo bul iki nyen dasar bul tabul. Wal munajimina. Sereti Una iki dadi bojone Guse lho jadi. Jebule kosong iki gara-gara nang njaba kabeh. Wal munajimina lan para peramal. Wa amsalihim lan sepadane kuhan wal munajimin. Siap deh, tertarik untuk mengenal. Wal munajimin wa amsalihim lan padane pira-pira padane kuhan wal munajimin. An Safiyah radhiyallahu anha saking diriwayatake saking Sayyidah Safiyah. Hadis diriwayatake saking Sayyidah Safiyah an ba'di azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking sebagian pira-pira garwanipun Kanjeng Nabi. An ba'di azwajin Nabi saking sebagian pira-pira garwane Kanjeng Nabi. Saking sebagian pira-pira garwane Kanjeng Nabi. Biasanya nek sebagian ini biasanya bisa jadi Sayyidah Aisyah, bisa jadi Sayyidah Aisyah. Kalau pengen tahu dalam ilmu hadis kita harus belajar rijalul hadis. Atau kita kalau mau ya memang itu rijalul hadis dari situ kita bisa tahu sapa iki sing dimaksud ba'di azwajin Nabi itu sapa. Tapi yo mungkrah kitab iki anyel. Tapi sekarang sudah ada aplikasinya agak membantu. Tapi aplikasinya berat. Namanya apa? Jawami'ul Kalim. Saya biasanya gunakan itu kalau cari takhrij itu rada penak. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala wasdawu sapa Kanjeng Nabi. Dawuhe ngene, man ata arrafan fasa'alahu an syai'in lam tuqbal lahu salatun arba'ina yauman. Man utawi sapane wong ata iku ata. Entar mono. Ata iku sowan sapa man. Dolan sowan tak dolan iki enake. Sowan. Man utawi sapane wong ata teka utawa mara sowan tapi aja sowan elek kaya. Terserah lah. Mendatangi bahasa Indonesia. Man utawi sapane wong ata nekani mara nekani sapa man ata nekani sapa man arrafan ing dukun. Arraf iku wong iku beda ahli makrifat lho. Arrafan iku ngaku-ngaku weruh. Ngaku-ngaku makrifat. Man utawi sapane wong ata iku nekani sapa man arrafan ing dukun peramal sama. Fasa'ala mongko takon sapa man. Fasa'ala mongko takon sapa man hu ing arrafan. Takon apa? An syai'in tentang suwiji-wiji. Satu masalah. An syai'in tentang suwiji-wiji. Pun lam tuqbal mongko ora bakal din tampa. Lam tuqbal mongko ora bakal din iqbal. Ya den tampa. Lam tuqbal mongko ora bakal den tampa. Lahu keduwe man sing ora ditampa apa salatun apa salat. Iki dadi apa iki salatun? Salatun dadi apa iki erope tarkibe? Dadi apa? Sapa iki? Nek Gusjul mungkin rak wis jawab mesti. Sapa iki? Moci. Moci. Di wonge. Dadi apa, Bu? Salatun. Apa salat? Kurang sithik. Lebih tepatnya.
iku tuqbal najibul fa'il. Ya, najibul fa'il. Karena fiilnya mabni majhul. Salatun apa salat arba'ina yauman ing dalem mangsa 40 arba'ina ing dalem mangsa 40 yauman apane dinane. Yauman arba'ina ing dalem mangsa 40 yauman apane dinane. Lanjut dulu ya. Wa an Abi Mas'udin al-Ansari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa lampu Kanjeng Nabi lan apa naha iku wis ngelarang. Naha iku wis ngelarang sapa Kanjeng Nabi an thamanil kalbi saking regane asu. An thamanil kalbi saking regane asu. Artinya bukan anjingnya yang di apa ya? Ini loh. Hasil buruan dari anjing kan ada orang yang berburu pakai anjing zaman dulu ya. Baru sekarang manusia yang jadi anjing ya. Iya kan? Wa mahril baghi lan mahre bagio. Kena ya. Sabar. Pimpinan majelis kudu sabar. Wa mahril baghi lan apa jenenge iku lho, nek prostitusi ku biasane nyang-nyangan mbek PSK iku apa? Bul. Apa? Ayo sen wa mahril baghi lan duit sewa apa? Pelacur. Duit sewa pelacur. Kalau mahar kan mahar nikah mas kawin, tapi mas kawin ini pelacur apa daknya duit sewane kan? Wa mahril baghi lan duit sewa PSK. Tulisannya PSK ku piye? Vaksin kaf. Ayo wis. Pelacur ae pelacur. Ya Allah. Wa mahril baghi lan duit nyewa PSK apa pelacur. Wa hulwanil kahini lan duit amplope ngono. Berarti amplop ya, amnek kiye kan diamplopi iki dukun. Wa hulwanil kahini lan amplope dukun. Bisaroe dukun ya nek ora. Ya, nek ora paham amplop di bisaroe paham ya. Yes. Berarti yang mahril bagi sama bisaroe pelacur bisa. Wah, pokoknya sampean paham maksudku ya. Jadi gini. Muttafaqun alaihi utawi iki ku hadis muttafaqun alaihi. Wa yustasna lan den kecuali apa ya? Den jabakake den kecualikan nek paham jabakake. Wa yustasna lan den kecualikan sing dikecualike apa? Kalbu hirasatin apa asu penjaga. Asu penjaga. Sing asu itu tugas jaga. Nek ana kibul lewat njuguk. Utawa ngerti jelbo lewat iku langsung juguk terus. Soale asu iku enggak bakal juguk nek ora weruh setan ngono lho. Wa yustasna lan den kecualiake, den kejabakake kalbu hirasatin apa asu penjaga ausaitin utawa asu berburu. Kita terangkan sebentar. Jadi hadis yang ke-8 adalah tentang larangan dari syariat, larangan dari Allah dan Rasulullah tentang hukum mendatangi sowan kepada dukun dan para peramal atau semacamnya. Apa ya? Peramal, mungkin peramal itu ya. Bahwa itu peramal dengan media apapun, pakai kartu tarot atau pakai bola kristal bojono ora. Ono kan sing ngene-ngene lho. Pokoke sing model ngono-ngono iku.
Karena gini, karena mendatangi dukun, mendatangi para ramal itu kan biasanya pengen mengungkap, pengen mengetahui sesuatu yang dia tidak ketahui dan biasanya berkaitan dengan masa depan. Ya. Masa depan itu nggak boleh. Karena bagaimanapun jin-jin para dukun tersebut mereka punya kontrak kerja dengan para jin. Ben iso mandi dukune, ramalane tepat itu karena punya kontrak kerja dengan jin. Dan ya tanya saja yang terlihat ini. Kemudian jin ini ngapain? Jin ini dulu sebelum Kanjeng Nabi lahir, sebelum Kanjeng Nabi Muhammad SAW lahir, mereka bisa mencuri informasi takdir manusia masa depan itu melalui naik ke langit untuk melihat ke Lauhul Mahfuz. Mereka nggak melihat langsung, tapi yang mereka cuma mendengarkan geretan tuh, geretan apa ya? Guritan ya. Nek tulisku ana cicit lho, nek gene blabak. Ana suara pena ya, suara pena yang ada di atas Lauhil Mahfuz. Kemudian dari hasil suara tersebut dia mentransferkan informasi tersebut kepada dukun. Jadi padahal Lauhil Mahfuz ini tidak boleh diketahui siapa-siapa. Ini melanggar aturan. Kemudian setelah Kanjeng Nabi lahir, semua jin yang berusaha naik ke Lauhil Mahfuz diantemi dengan bintang yang namanya kalau sekarang ya bintang jatuh itu. Makanya ketika ada bintang jatuh jangan berharap. Nah, keliru. Iku ono jin, iki lho takon iki lho pelakune. Iku ono jin. Munggah ning dhuwur arep golek informasi tentang masa depan, kemudian konangan malaikat diantemi karo nganggo bintang jatuh tadi. Jadi jangan donga lah, tapi jangan berharap yang baik-baik, itu bukan doa mustajab itu di situ. Keliru. Jadi justru kamu harus takut, jine aja rene ya. Nek ngucane juga arah rene, Bro. Rono lho. Saya pernah lihat enggak sengaja bintang jatuh, enggak sengaja sekali di Madinah waktu itu ada. Jam-jam sekitar jam 3 pagi waktu itu. Warnane ijo, celorote ijo. Mbok sampean tau ora ta ora? Tapi suarane buanter, suarane kok asik. Kayak ora mercon. Tak kowe lho. Uji komen ae. Awas kok nek bal-balan dadi musuh aku tak suwenter. Sudah pribadi kan ya. Jadi intinya mereka itu menyalahi aturan, menyalahi takdir gitu ya. Dan yang diinformasikan jin mereka enggak melihat secara langsung tulisan itu apa, takdir manusia seperti apa. Cuman niku mau suara kolam berjalan, kolam yang sedang menulis tentang Lauhil Mahfuz. Makanya pasti informasinya ada miskomunikasi, artinya misinformation. Misalnya dari 10 informasi itu paling berapa persennya, enggak sampai 1%. Itu enggak sampai 1% tuh informasi yang diinformasikan. Jadi ijek-ijek akeh sing tidak diketahui. Terus di sini Kanjeng Nabi mengatakan man ata arrafan, barang siapa yang datangi ke dukun. Datang kenapa? Ya datang takon, bukan datang untuk piye kabare silaturahim ra ngono iku. Jadi man ata arrafan, barang siapa yang datang ke dukun, fasa'alahu an syai'in, kemudian dia bertanya tentang sesuatu, tentang masalah, biasanya masa depan ya, untuk meramalkan, untuk iki jodohku apa ora kan ngono iku. Iki rezekiku kaya apa. Kemudian apa ganjarannya orang yang datang ke dukun seperti ini? Lam tuqbal lahu salatun arba'ina yauman. Salatnya selama 40 hari tidak diterima. Ini bukan berarti Allah aku semua orang yang dukun terus 40 dino ora usah salat ora tomboe. Tidak seperti itu. Tetap harus salat. Dalam kitab-kitab fikih, dalam kitab syarah-syarah hadis disebutkan. Maksudnya apa? Dia salat 40 dino iki muspro, enggak ada pahalanya, tidak ada isinya. Karena apa? Dia telah musyrik.
Orang yang datang ke dukun itu termasuk musyrik. Kenapa? Dia nggak percaya dengan takdirnya Allah. Lek kenapa takon karo makhluk kan gitu. Nek padha-padha takon langsung ning Gusti Allah nyuwun takdir sing apik kan gitu. Dan sudah dituntun sama Rasulullah, yaitu di antaranya doa kunut Allahumma hdina fiman hadait, terus yang terakhir waqina syarra ma qadai. Ya Allah, hindarkanlah kami atau lindungilah kami dari takdirmu yang telah Engkau tetapkan untuk kami. Takdir elek niku jenengan kula nyuwun jenengan hindarkan kami dari takdir yang jelek dari jenengan. Piye? Kan sudah ada seperti itu. Kok lereng jek takon dukun. Nah, itu bahaya. Karena tidak akan diterima. Dan itu member Allah tidak sudi menerima orang yang datang ke dukun. Karena lebih percaya dukun daripada percaya Allah. Dan seakan-akan pengen pengen iki lho. Pengen nyegat takdir Gusti Allah ngono lho. Takdir Gusti Allah dicegat. Nek ngono berarti aku ngene kan ngono ta. Rumangsamu kan. Ya kan seperti ceritanya zamannya Nabi Sulaiman apa siapa itu? Ada orang datang ke Nabi Sulaiman memandang orang tersebut dengan pandangan-pandangan yang serius. Ditanya, jenengan ngerti kula kados ngoten niku. Burimo ana malaikat Israil, Bro. Burimo ana malaikat Israil. Lah terus pripun kula? Jarine kowe meh mati ngono. Nek ngoten kula dipindhake teng pundi sing sekira malaikat Israil ora iso gudak ngono. Rumangsane dhek matine di tempatnya malaikat Nabi Sulaiman. Ini Israiliyat ya. Kemudian karena punya wewenang untuk mengatasi awan kinton. Berarti awan kinton Dragon Ball. Nah, kan Nabi Sulaiman mengatakan, "Hei awan kinton, bawa orang ini ke negara yang jauh dari jadi bawa orang ini ke negara yang jauh dari sini gitu. Kalau nggak salah seperti itu. Akhirnya dia bisa naik awan kinton. Bukan. Akhirnya dia pergi kalau nggak salah ke negara India. Kalau nggak salah ke negara India, dan di sana dia matinya di situ malah. Dia matinya di situ. Kemudian Israel moro ning Sulaiman. Apa kowe rene? Genten aku sih mbok arep mbok cabut. Ya ora, arep cerita. Apa? Sing wong mau ancen iku takdire matine ndok India. Ajen takdire matine ndok India. Nah, aku mikir lagi malah ndok kene. Tugasku ndok kono. Iki carane piye le gawa wong iki ngono aja. Wong aku ditugaskan sama Allah untuk mencabut nyawa orang ini di India. Lah kok majen dengan ning ngarepanmu? Jebule mbok kirimi awan kinton. Mbok kirim nganggo awan kinton. Rumangsane arep nyegat takdir iku lho mau lho rumangsane. Rumangsane jauh dari Israel encen dinteni ndok kono. Iku jedok kene wis wayahe mati kok lah ndok kene kan kono itu. Mendatangi maut istilah ya, mendatangi kematian. Ya, jangan sampai nanya pada dukun. Apa meneh takon mbek iblis. Apa meneh takon mbek setan. Ora iki wis meh dadi malaikat ora istilah ya. Cara setane iku persenane 10% sama 90%. Yang 10% itu malaikatnya, 90 setannya. Rada-rada berubah sithik-sithik. Enggak apa-apa, Bu. Semuanya bertransformasi nanti lebih baik. Kemudian di hadis yang lain, sahabat Ibnu Abi Mas'ud pernah bercerita bahwasanya Kanjeng Nabi itu pernah secara umum melarang yang namanya pertama thamanil kalbi, yaitu harganya anjing. Alam ini saya belum baca syarahnya. Tapi yang sepaham saya memang anjingnya itu diregani ora oleh. Atau hewan yang diburu sama anjing kemudian buruannya mbok jaluk. Bukan hewan bukan anjing yang kamu latih, tapi memang anjing dia liar terus dia untuk wedhus misalnya lah mbok jaluk wedhuse. Terus wedhuse mbok dol. Nah, itu enggak boleh. Kejaba nek memang ditugaskan dari awal dilatih untuk memburu, dilatih untuk menangkap hewan berburuan, itu beda lagi. Maka tadi di terakhir wayustatna kalbus saiti au hirasah, dan dikecualikan yaitu anjing anjing untuk menjaga rumah atau anjing untuk berburu. Iku oleh. Tapi nek
Kayak tuku asu, buka ning omah, mbok keloni, mbok dilat-dilat, itu nggak boleh. Itu bukan anjing apa namanya? Tapi anjing apa? Peliharaan. Mending nginguni mochi wae. Jelas halal kan. Jelas halal mangane akeh, demenakno. Ayo. Kemudian yang tidak boleh itu adalah uang hasil melacur, mahril baghi. Jadi mahari bagio. Mari bagio sama bagi mau ya. Itu ganti jeneng lele gitu ya. Bahagia mungkin aja bagio ku bahagia. Nek bagion kan nek gini pewayangan jadi ini bakong ya. Saya bilang bahagia loh ya, bahagia. Kamu salah mentafsirkan. Oh no. Terus yang terakhir wahul wanil kahini dan uang bisaro kanggo dukun. Itu 3 hal tersebut tidak boleh dinikmati, tidak boleh nek seperti nek beda ya nek urusane barangnya kalau apa namanya duitnya itu kamu memang nggak tahu asal usulnya dari mana kan urusan beda secara syariat. Tapi nek memang tahu, wah apalagi sekarang pejabat kok. Menurut saya ngomong pejabat langsung datang ke rumah kiai nyuwun donga bahasane barbaran niki kiai ada sedikit uang belanja buat istri jenengan misalnya untuk anak-anak jenengan itu jelas uang yang mana dia mungkin caranya halal tapi nanti dia dapatnya ketika jadi pimpinan jadi dapat jabatan dia mendapatkan harta dengan cara yang tidak halal. Wis mending jaluk ae. Nek diweki ngono iku jaluk ae kabeh. Ya di futsal lah, pokoknya aja mbok pangan secara pribadi. Nek di mana ya di Pekalongan itu ada kiai kalau nggak salah. Kiai saya lupa nama beliau tapi jelas ketika dapat amplop dari pejabat, amplop dari orang-orang yang bisa diusudoni hasil hartanya dari mana, itu dibuatkan yang berkaitan dengan WC, septic tank, sing ngono-ngono iku dilebokno rono. Ya jadi yang najis-najis dipadakno karo sing najis-najis. Ora bakal dipangan, ora bakal disedekahno. Dene sing apik-apik malah ya beliau ambil sendiri biar ana barokah karena dengan kita mengkonsumsi uang bisarohnya orang lain yang dia dapat dengan cara halal itu ketika menjadi darah daging itu nanti darahnya ada nur barokahnya akhirnya ketika menjadi anak keturunan yo awake dhewe barokah krana barokah wong liya carane wong ngeki barokah seperti itu. Wes lanjut nggih. Inna syuyu'a aqidati tauhidi sak temene inna syuyu'a aqidati tauhidi sak temene sumebare akidah tauhid sumebar utawa ya intisar inna syuyu'a aqidati tauhidi sak temene sumebare akidah tauhid tersebarnya akidah tauhid allati kang tusnidu kang nyandengake apa allati tusnidu kang nyandengake apa allati al ahdatsal kauniyati ing pira-pira kejadian alam al ahdatsal kauniyati ing pira-pira kejadian alam lil iradatil ilahiyati marang kersane pangeran lil iradatil ilahiyati marang kersane pangeran khabarnya masih jauh ma'a ta'kidi mas'uliyatil insani sertane nguwatake tanggung jawabe manusa dawuh nggih ma'a ta'kidi mas'uliyatil insani sertane nguwatake tanggung jawabe manusa ar-rasyidi kang cerdas bon al-mukallafi kang
Mukallaf ku sing balik dan tamyiz. Nah iki akeh sing ora mumayyiz. Balik tapi gak mumayyiz. Jadi gak mukallaf. Di antaranya kayak Gus Bajul ini kan gak mukallaf karena belum tamyiz dia. Mesti dikeloni pakane kok mosok ditamyiz kan ya. Ayo. Al mukallafi kang mukallaf karena dia gak mukallaf tadi loh akhirnya jadi wali kan bisa. Al mukallafi kang mukallaf antajannubil khatari saking menghindari bahaya. Antajannubil khatari saking menghindari bahaya. Pun antajannubil khatari saking menghindari bahaya wa tawaqqi asbabil maradi lan ngati-ngati saking pira-pira sebab lara. Takwa kan dia. Watawaqi tapi ngati-ngati. Watawaqi asbabil maradi lan ngati-ngati saking pira-pira sebabe lara. Wal aubiati lan pira-pira wabah penyakit. Wal aubiati lan pira-pira wabah penyakit makanan ing dalem panggonan wa zamanan lan ing dalem waktu zaman wa ashkhasan lan ing dalem individu. Apa ya tulisannya? Individu, perorangan. Yo saben-saben wong monggo terserah. Wa ashkhasan lan ing dalem perorangan. Khabare ma iku barang. Ma iku barang yu'akidu kang nguwatake apa ma. Yu'akidu kang nguwatake apa ma al-wa'yas sihhiyah ing kesadaran kesehatan. Ing sadar kesehatan. Al-wa'yas sihhiyah ing sadar kesehatan wal ilmiyah lan sadar keilmuan. Wal ilmiyah lan sadar keilmuan. Cek kuat sama. Wasulukal hadariyah lan perilaku peradaban. Malah bahasane angel-angel. Mbok tulisi Latin tak apa-apa. Wasulukal hadariyah lan perilaku peradaban wal insaniyah lan kemanusiaan, perilaku kemanusiaan. Dua bui sampai akhir ya. Dari kubar. Aku tak karo una ibul bebe uno. Wal insaniyah lan perilaku kemanusiaan alladzi kang yarfudu nolak apa alladzi nolak menolak moh. Alladzi kang yarfudu kang nolak apa alladzi al khurafata ing tahayul. Al khurafata ing tahayul. Tahayul utawa mitos bisa ya, mitos. Wal wahmalan penyono salah. Penyono salah iki bahasa Indonesia ini apa ya? Wal wahmalan penyono kang salah. Wayaqdi lan ngukumi apa alladzi. Wayaqdi lan ngukumi apa alladzi. Ngukumi apa alladzi ala asabatil kahanati ing atase pira-pira gerombolane dukun. Ala asabatil kahanati ing atase pira-pira gerombolane dukun. Asabat gerombolan dukun watan jimilan peramal. Watan jimilan peramal allati kang tasyi'u sumrambah apa allati. Allati kang ta'isu kang sumrambah apa allati. Allati kini asabatul kahana. Ahyanan ing dalem kadang-kadang ahyanan ing dalem mangsa kadang-kadang nang di sumrambahe
fi biladin ing dalam pira-pira negara fi biladin bener ing dalam pira-pira negara fi biladin ing dalam pira-pira negara taqaddama kang dadi maju taqaddama kang dadi maju fiha ing dalam bilad taqaddama kang dadi maju fiha ing dalam bilad sing maju apa al ilmu apa keilmuan al ilmu apa keilmuan wa ta'limu lan pembelajaran atau pembelajaran fadlan luweh-luweh bapakmu disebut itu ya, fadlan iya fadolan ya apa itu fadolan oh salah nek mocone fadolan ya lagi deh. Ya fadlan luweh-luweh. Fadolan luweh-luweh barokahe. Fadlan luweh-luweh an mujtama'atil jahli saking komunitas gendeng. Bodoh. Ayo an mujtama'atin saking pira-pira komunitas al jahli bodoh. Wa takhallufi lan keterbelakangan. Men. Ajan kok. Al jahil ku bodoh wa takhallufi lan keterbelakangan. Lanjut dulu. Fahal yahiqu mongko ana to berhak. Fahal yahiqu mongko ana to berhak limun sifin. Pun fahal yahiqu mongko ana to berhak limun sifin keduwe wong kang sadar utawa insaf itu tidak yo tahu diri limun sifin bagi kanggone wong sing munsif sadar yai kang sadar sapa munsif hadhil haqaiqa ing ikilah pira-pira hakikat apakah berhak bagi orang yang sadar tentang pentingnya semua hal ini ayatatawala ing yento apa iki tatawala ngende-ngende utawa ninggal bisa ninggal wae ayatatawala ing yento ninggal al ihmal jadi ngende-ngende pada akhirnya menunda-nunda akhirnya dia tidak melakukan ihmal ninggal sapa munsif ayatatawala ingin to ninggal sapa munsif ala hadiyin nubuwati ing atase petunjuke Kanjeng Nabi ala hadiyin nubuwati ing atase petunjuke Kanjeng Nabi wa athariha lan pira-pira peninggalane nubuwah wa athariha lan pira-pira peninggalane nubuwah fit taqaddumil insani ing dalem kemajuan manusia walah agar tulis Latin aja bro ben kangelan fit taqaddumil insani ing dalam kemajuan manusia wa taharruril haqiqi lan kebebasan sejati bahasane abot wa taharruril haqiqi lan kebebasan sejati jadi tadi kan hadis tentang dukun tidak boleh mendatangi dukun tidak boleh menikmati hasil uang dari dukun. Terus beliau berkomentar setelah itu. Saya hanya menerjemahkan saja ya. Bahwasanya akidah tauhid yang kita yakini. Kita yakin bahwasanya semua yang terjadi di alam semesta ini lil iradatil ilahiyah sesuai dengan kehendak Allah. Disertai tanggung jawab, menekankan tanggung jawab manusia yang cerdas, manusia yang sadar, yang mukallaf tentang menghindari bahaya, ya kan? Kemudian dia juga dituntut untuk apa? Tawaqi asbabal maradi, untuk menghindari dari beberapa penyakit dan wabah penyakit, baik itu secara tempat, baik itu secara waktu maupun perorangan. Maka tauhid yang model seperti ini, ya, tauhid sing model seperti ini sangat-sangat mendukung pada kesadaran kesehatan, kesadaran keilmuan dan mendukung kemajuan peradaban manusia maupun peradaban kehidupan. Yang mana peradaban kehidupan ini angel kira paham mesti. Kok tak terangno.
Yang mana peradaban kehidupan ini yarfidul khurafat, sangat bertentangan dengan yang namanya mitos. Ya nek wong sing rada kesyariaten ya. Wis kita lihat di orang Jawa sendiri antarane wong tuwa mbek anak iku beda. Sing tuwa aku senenge nak karuan mbek mitos, sithik-sithik wah iki mesti ngene, wah iki mesti ngene. Sementara sing cah nom-noman wis wah pokoke los. Jadi lost down. Kemudian kemajuan manusia ini juga akhirnya wal yaqdi ala asabatil kahana. Jadi gini, tak belerine. Tauhid yang kita yakini, yang mana kita yakin bahwasanya semua yang terjadi di dunia ini ada sakit, ada sehat, ono lanang, ono wedok, itu semuanya karena apa? Karena kersane Gusti Allah. Mudro irodanya Gusti Allah. Kemudian tapi apakah semuanya terus kita bisa tinggalkan begitu saja? Enggak, kita tetap masih punya tanggung jawab. Walaupun itu semuanya terjadi karena qudro irodanya Allah, tapi kita dituntut untuk selalu menjaga diri kita, ya. Misalnya kita ditakoni iki iso lara sebabnya apa? Oh iya Dek, aku pilek karena Dek wingi penyebabnya adalah minum es. Tapi hakikatnya sapa sing gawe pilek? Gusti Allah. Tapi kan mending ngono ora oleh kan? Mending ngono ora oleh. Nah, kemudian ini semua tauhid yang kita percaya ini semua itu sama dengan atau menguatkan tentang tuntutan kita harus mempunyai kesadaran sehat. Kita harus punya kesadaran kesehatan. Kira awake dhewe percaya nek sing gawe lara, sing gawe waras ki Gusti Allah. Ya, tapi tauhid kita juga menekankan kita jangan sampai sembarang Gusti Allah kok terserah aku arep mangan yang kersane Gusti Allah waret le waret gendeng ana ayam ndengene ngarepan ning ngene sak jam wis disikat moci. Ya ora. Ki nyeleh ta ora? Ngeleh, ora mbok pangan. Aku enteni kersane Gusti Allah ngenteni waret. Suwen tak pangan ora gendeng kan. Nah, makanya ojo terlalu gendeng. Dan juga tauhid kita ini juga tidak suka yang namanya tahayul, tidak suka yang namanya mitos. Bedakan loh ya, mitos dengan titen. Iki rada rancuwi. Nek mitos iku ya iku mau. Aku dina iki nek mujahiliyah aku lucu. Aku dina iki arep lunga ning ngene ndi misale. Kira-kira misale ning Bodo misale. Duwe manuk, dhek duwe manuk. Nah, iki manukku ora manuk ngisor lho ya, bener-bener manuk. Nah, ketika manuk yang tidak bisa dikontrol itu. Kalau ngisor kan kadang bisa dikontrol. Ya tangane sih rak kontrol iku. Orang jahiliyah gini, dia tuh percaya Allah itu yang membuat segalanya, tapi ijek percaya karo mitos. Jadi nek aku delok iki arahe manuk ring ndi iki. Nek arahe manuk sing tak colok iki ning menganan berarti saya tetap berjalan. Tapi ke kiri, wah ora usah lah. Mesti ada kecelakaan, ada. Itu enggak boleh. Misalnya juga ana manuk gagak nang nggone dhuwur pondok Al-Fatah iki ono apa iki? Mesti arep ana sing mati. Nah, jebule kucing sing mati ngono. Tapi kan itu semuanya mitos, enggak boleh bukan moci. Dulure moci. Jadi dari bangsa kucing. Saya jelaskan. Kalau dari bangsa manusia selamat insyaallah ya. Nah, tauhid kita seperti ini memang menolak semua khurafat seperti itu dan juga tidak setuju dengan ramalan-ramalan daripada para dukun dan para peramal. Yang mana pemahaman mitos-mitos seperti ini terkadang ada wujud ono akeh banget kejadian percaya mitos itu di negara-negara yang sudah berkembang. Bukan berkembang, maju malah. Negara-negara maju secara teknologi, secara keilmuan. Masih ning Eropa iku jek akeh wong sing percaya karo mitos senajan setane mung vampir iku tok. Apa vampir apa? Dracula tok setane kono. Nek kene kan akeh macam-macam. Lah iya negara sing wis maju ngono iku wae masih banyak khurafat, apalagi negara yang seperti kita.
suka dengan yang namanya mitos. Sembarang mitos nek iki karo iki rak jodoh, nek sampai nikah, wah remuk iki mesti kan ngono. Nek rak mati sing lanang, mati sing wedok, lha kabeh yen bakal mati ya. Nah, terus maka dari itu bagi orang yang sudah memiliki fahal yahiqul munsifin ya, bagi orang yang sudah memiliki keyakinan kuat seperti ini, akidah tauhid yang seperti ini, sudah tahu bahwasanya semua yang mengatur Allah, tapi kita tuh itu juga harus tetap menjaga aturan-aturannya. Akhirnya nek loro berarti kayak kudune berobat, nek kowe sehat berarti kamu harus menjaga diri dari penyakit. Mosok apa ada gini dikatakan mosok masih tidak mau mengikuti sunnah Nabi. Kanjeng Nabi itu kurang tauhidnya apa? Ngono lho. Kanjeng Nabi kurang imane apa? Ngerti semua kodrat iradahnya Allah, tapi beliau tetap mengambil tindakan-tindakan yang masuk akal. Misalnya nek carane biar awak dhewe sehat, beliau pakai siwak, karena kemarin dicerahkan. Kemudian cara minumnya bagaimana? Itu tetap mengambil padahal beliau imannya kuat. Nah, sehingga semuanya, apalagi orang-orang yang mengaku ya, orang-orang yang mengaku dia maju, orang-orang yang mengaku dia lebih beradab, dia mengedepankan kebebasan sejati, merdeka secara sejati. Wah, itu harusnya ya ojo percaya karo dukun, duwe utek lagi apa? Tetap mengambil syariatnya. Iki bagi sing makomnya syariat ya, bagi yang makomnya syariat. Kita harus percaya semuanya yang membuat itu Allah, dalangnya semuanya itu Allah, baik itu kejadian baik atau buruk semuanya Allah. Tapi kita juga harus menjaga diri kita agar tidak jatuh kepada bahaya, agar kita tidak sakit. Itu harus tetap dijaga. Mosok kowe arep nyabrang angger nyabrang tok ning dalan, kata Abah Lutfi kan ngono. Mosok kowe nyabrang ora ngetang-ngeti kiwa tengen. Iku jenenge bunuh diri. Nek arep nyabrang ya ngeti kiwa kanan kiwa tengen. Kejaba nek kowe kaya Saridin beda meneh. Saridin ditakoni Kanjeng Sunan Kudus, sing murid-murid liyane artine tauhid kalimah la ilaha illallah ku apa, diterangno secara dijikokno kitab apa ya, Badul Amali, jikokno kitab Umul Barohin, pokoke tasawuf tingkat tinggi. Ternyata ketika Saridin ki nek maknane tauhid piye, la ilaha illallah piye, munggah ning ngene klopo sing paling dhuwur terus mencolot kono tekan ngisor terus rak mati. Niki tauhide kados ngeten niki. Maksudnya piye? Nah niki wae kan ngeten. Nek aja durung wayahe kula mati, kula mencolot ke dhuwur kaya ngono iki ora bakal mati. Nyatane mboten mati, berarti takdir kula isih urip. Nah iki la ilaha illallah, saya percaya Allah tetap menyelamatkan saya. Tapi aja mbok lakoni, gendeng. Misale kayak upluk-upluk mau lho. Upluk-upluk nganggo tangan ta nganggo sikat. Ya tetep nek pengen upluk-upluk sing enak ya nganggo tangan kan, aja nganggo sikat, aja nganggo sapu, aja nganggo iya. Kemudian al haditsu tasyi'u iyadatul maridi wa du'a ilahu wallahu a'lam.